Ойуур промышленноһын Саха сири үлэлии турар тэрилтэлэргэ хаалларар туһуттан олохтоох кадрдары бэлэмнээн инвестицияны көҕүлүүргэ судургу механизм хааччах аҕыйахтаах ойуур маһын ааҕыы кээмэй суот үлэтэ ыытыллыахтаах. Оччотугар экспортка үлэлиир кыах үөскүөн сөп диэн тустаах идэлээхтэр бэлиэтииллэр. Республика ойуурга промышленноһын бүгүҥҥү туруга Алексей Семенов материалыгар. Саха сиригэр 9 миллиардтан тахса кубическай миэтэрэ мас саппааһа баарыттан сылын аайы 354 тыһыынча куб маһы кэрдэргэ көҥүл бэриллэр. Мантан баара-суоҕа 20 бырыһыана туолар, 80 бырыһыана ордон хаалар. Республика үрдүнэн төрдүн биир договор бар, аренда договора мас кэрдэргэ. Купля-продажа договорынан эмиэ мас кэрдэллэр. Онно буоллаҕына урбаанньыттар хастаҕына объем мас кэрдэргэ быраабылаллар аукционунан кыттыннар. Республикаҕа бүгүн биэс тэрилтэ маһынан дьарыктанар. Өскөтүн Россия таһымыгар үлэлиир мас таҥастыыр тэрилтэлэр сыллааҕы нуормалара мөлүйүөн кубка тэҥнэһэр буоллаҕына, Саха сиригэр 100 тыһыынча эрэ куб мас кэрдиллэр. Салгыы сылын аайы маннык таһымҥа мас кэрдиллэр буоллаҕына, тыа кэхтэр, эмэҕирэр кутталлаах. Ленскэй оройуоҥҥа биһиги 49 сылга учаастак арендалаабыппыт. Олонно ыл аайы үстүү тыһыынча бэлэмниир кыахтаахпыт. 6 миллион куб, куб запастаах. Ол 2 тыһыынча биэн сылгалы ордук бэлэмниэххэ сөп. Промышленнай таһымҥа кэрдиллэр мастар Ленскэй, Өлүөхүмэ уонна Алдан оройуонуттан ылаллар. Оҥоһуллубут материалы үксүн республика иһигэр эргитэллэр. Ол эрэн кэлиҥҥи кэмҥэ Саха сирин маһын Австрияҕа сэҥээрэннэр быйыл 5,5 тыһыынча хаптаһыны муораннан ыыттылар. 2 тыһыынча сүүрбэккэ сылгаллы биһиги былаан быһыытынан 300 тыһыынча сылга бэлэмниэхтээхпит. Онно инвестиция миллиард 300 курдук наада. Маһы таҥастааһыны промышленнай таһымҥа таһааран дохуот аахсан ойуу промышленноһын сайыннарыахтаахпыт диэн Ил Дархан туһаайытыгар этэн турар. Стоит сконцентрировать на поддержке развития обрабатывающих производств, прежде всего ювелирно-гранильного производства, лесопромышленного комплекса и легкой промышленности. Эти отрасли находятся пока в тени, хотя при соответствующем подходе их вполне можно вывести в число драйверов региональной экономики. Биир бастакы сүрүн кыһалҕа ойуур промышленноһын сайыннарарга тыаҕа мас ахсаанын кээмэйин төһө элбэҕин быһаарар үлэ ыытыллыбатаҕа буолар. Иккиһинэн, суол-иис суоҕа. А сейчас при выдаче в аренду участков, если нет лесоустроительных работ, то у предприятия высокий риск, что там нету леса. Сегодня эта работа осуществляется в Алданском районе и в Олекминском. А далее мы планируем на постоянной основе выделение денежных средств и проведение лесоустроительных работ ну, в других районах и улусах. Ойуур промышленноһын олохтоох тэрилтэлэр тутан хаалалларын туһугар 200 миллиард солкуобай инвестиция оҥоһуллара ирдэнэр. Манна маһы кэрдии, таһыы, техниканы саҥардыы киирэр. Оччотугар мастан оҥоһуллар материал Азия регионнарыгар тарҕанан улахан экспорка тахсыахтаах. Алексей Семенов, Илья Жараев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.